Нӕ программӕ райдайдзыстӕм абоны сӕйрагдӕр хабарӕй. Лӕгмар Гаджиты Асланы Австрийӕ рарвыстой Уӕрӕсемӕ. Адӕм ӕй зонынц йӕ фӕсномыгӕй Джако, зӕгъгӕ. Хъусынгӕнинаг дзыллон информацион фӕрӕзтӕ апарахат кодтой абон. Уыдонӕн та йӕ базонын кодта Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады официалон минӕвар Ирина Волк. Абон Интерполы хъахъхъӕнджытимӕ Венӕйӕ Мӕскуымӕ ӕрбаластой Гаджиты Асланы. Аххосджын ӕй кӕнынц барадхъахъхъӕнджыты, хицауады кусджыты, амалхъом адӕймӕгты ӕмӕ ӕндӕрты кӕй амардта, уымӕй, загъта Ирина Волк. Бафтыдта ма уыимӕ Гаджиты Асланы ӕмхъузӕттӕ ныртӕккӕ ахст кӕй сты. Йӕхӕдӕг куыд зонут, афтӕмӕй алыгъд фӕсарӕнтӕм ӕмӕ йӕ цалдӕр азы агуырдтой дунейы алы къуымты. 2015 азы йыл Австрийы фӕхӕст сты ӕмӕ йӕ ӕрцахстой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фыдгӕнӕг ацы бӕстӕйы хъавыд лигъдоны ном райсын. Уӕрӕсе рагӕй домдта Австрийӕ, цӕмӕй йын Гаджиты Асланы радта. Ныр Венӕйы уӕллаг тӕрхондон сразы ис уыцы фӕндыл. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, Гаджиты Асланы аххосджын кӕнынц 2008 азы Дзӕуджыхъӕуы мэр Хъараты Виталий, Цӕгат Ирыстоны вице-премьер Пагӕты Хъазыбеджы мидхъуыддӕгты цалдӕр минӕвары кӕй амардта, уымӕй. Уӕвгӕ та лӕгмар амӕттӕгтӕ ӕрмӕст Уӕрӕсейы баисты дӕсгӕйттӕ.